Kusakwaziwe ngiwo amapholisa. Bebenzela ukuthi nabathi bayathoma abaphehla inturhu baziphosele ezandleni zamapholisa kuhle kwekhondlo elizifaka kunochaka. Lokhu kuza ngemva kwenkulumo zokuthi kunabahlela ukubasela amajima wokuzitapela afana newenyanga epheleleko. Ababikindaba be-SABC bebarhatjheke neemfunda zenarha le ngokuhlukanahlukana. Is a normal day. People catching their normal taxi, making their way to work, and it's today, even Friday, there isn't a police presence. Nebemakhaya babawe ukuthi kube nokuthula khulukhulu endaweni ezimadzaba wemguruguru. Ngenyanga epheleleko iSoweto ibalwe nezinye indawo ezithethwe njengamadzaba wokuzitapela nemiguruguru. Here this morning, police, of course, as you indicated, had sent out that statement yesterday saying they were on high alert. We've been monitoring everything. Taxis are running smoothly. Buses are running smoothly. These faceless people are Bakatale. They may do anything during the day. For me, thus far, I'm satisfied with our deployments on the ground. All what I'm doing is to encourage the forces on the ground that they mustn't drop their guards. Let us remain vigilant. Amapholisa aragele phambili nokubeka ilihlo elibukhali esifundeni esi kunye nokuqinisekisa ukuthi kuba nokuthula. Kanti eVosloorus khona ukusa kwaziwe ngibo abosomateksi bavuke bayokupatrola ilokitjhi, bathi nabangakhe bathome nje lapho abazitapelako bazazisola. Bathi kwanje khona angeze baphutha imikhono babukela abantu abaphethwe ukulelesa bazenzele enarheni le, ngombana lokho kugcina kuphazamisa umnotho wamabhizinisi. Namhlanje savuka ekuseni futhi ngo-4 sazogada sibheke isimo ukuthi kuhamba kanjani, si-check ukuthi then kungaphinde kwenzeke lento eyenzakalile esilimaze kakhulu siyi-VBTA Taxi Association, and then silapha sizoqiniseka ukuthi yonke into imi ngomumo, akukho kuzomoshakala. Apho malandelana umjeje amateksi kuleli lokitshi zombelele, amapholisa bekangekho kangako. We decided ukuthi si-association u-VBTA kufuneka sibe khona emphakathini wethu, sikuvikele lokho okuncane okukhona ngoba kusiza thina. At the end of the day, uma ngabe siyeka kumoshakala, kumoshakalelwa thina. Nanyana balinga ukuvikela indawo zamabhizinisi abo nje, abanye bathe abazi ukuthi kunezange batsho yokuvala yonke into enarheni le. Bathi kibo sekufana nemhleni, basaqalene nemiphumela emimbi etjhiwe emiguruguru yenyanga epheleleko. Re ne re na like le di-banks, ne re kgona go like go thola access like for tjhelete e le gore like re kgona go e go e kgona go e thola. So no, gore re thole tjhelete ke like ke bothata. So this looting hantle hantle e re tshwere ha bohloko jwalo ka baduli be e leng like ba around mo Vosloorus. Kilabo bezilweko ngendaba le bathi bathokoza baqedi kubosomateksi abadele ubuthongo babo bayokuvikela amabhizinisi abo. Ngokukhamba kwelanga kubonakele ukuthi akhenge iphumelele imizamo yalabo ebebahlele ukuphehla inturhu.